Matlala noThabo Bester bobabini bathi bacela ukubuyiswa ebhongweni. Phantsi kwala mcimbi obasasiwuthetha into yoba kukwanje ziyaluma ebhongweni. Mos nge-27 kaJanuwari uCat Matlala uye wenza i-first appearance yakhe eHigh Court apha eJoburg phantsi kwezazitholo zokuzama ukubulala i-ex-girlfriend uthe. Uthe evele apho babe befaka isikhalazo soba hayi ibhongweni ikude, igqwetha labe lisithala kwazi nokuconsulta naye, iiglasi zakhona zitiki, abavani nokuvana, akuna privacy, so kukhona i-trial yakhe izaba unfair, yonke loo nto leyo. Wacekiswa into yoba makenze i-agent application yaloo nto eka-Cat Matlala yokubuyiswa ebhongweni. Idate kakayiphiwe zi-6 kaFebruwari 2026, which is kusasa. Hayi kuthe kusasenjalo nge-30 kwavakala into yoba uThabo Bester naye seke yojoyina uCat Matlala ebhongweni. Hayi akubanga ntsuku zingaphi wavela into yoba uThabo Bester naye seke faka i-agent application apha eyoba hayi yena ucela ukubuyiswa ebhongweni phantsi komcimbi woba namagqwetha ke womabili amagqwetha i-argument zawo nje ayafana phantsi koba nje sithe nge-30 njalo kwabe kuthiwe uthathwe wasiwa ebhongweni amagqwetha waziswanga. Hayi ke namagqwetha khona atsho nje into efana nayo uba hayi unlawful into yakhona, yonke loo nto leyo. Naye ufuna ukubuya waphiwa idate naye yalo application yakhe, which is next week Tuesday i-10 zikaFebruary 2026. Mamelani where it gets interesting ke ngoku. Ubuya owase-correctional service umphathi wakhona uthi nje hayi thina iziteps okwebuyele sizilandele zonke leyo uba ikho semthethweni. Hayi akho nto irregular kule nto esiyenzile, yonke into esiyenzile siyilandele umthetho, siyenze ngokomthetho. So ngendlela akathetha ngayo, ngeconfidence akathetha phantsi koba etshile into yoba after be-assesse ama-security risk wabo bobabini abantu babone nje isidingo soba bafanelwe ibhongweni. Phantsi koba ke ngoku bona bobabini befuna ukubuya, xa nicinga bazobuyiswa, mna andiyiboni ibuyiswa. Ndinento ethi nje hayi igqityiwe le nto, andiboni nje bebuya because i-confidence yaye yomnikazi correctional service hayi ndiphe nje into ethi lilungelo labo loba babeke isibotshwa kulo ndawo abafuna ukusibeka kuyo. Umsebenzi wegqwetho loba ufika njani kwisibotshwa sakhe, ngoba izikhalazo zithi hayi kukude, bafika bediniwe, yonke nje loo nto leyo. So nje andiboni nje betshintsha isigqibo sabo, but nje looking forward to see into yoba baza grantwa na into yoba mababuye babuye eRhawutini okanye bazahlala ebhongweni. Andithi bebezine ibhasi apha eGosemampuru, ngoku bazine ibhasi phi ebhongweni. Bafethu akuyi libuyayo ebhongweni, sengathi naba basazama ukwenza icrime bangayiyeka. Ndiyanicebisa, ndiyayazi bakhona abanye besithi hayi siyaphanda, hayi imali. Bafethu imali ikhona. Ingxaki nguGeneral Nhlanhla. Transfers on a daily basis. We conduct risk assessments. We also assess threats that have to do with the system. We also assess threats and risks that has to do with each and every inmate that we accommodate in a correctional facility. This analysis becomes part of a security plan that each and every correctional facility develops on a daily basis. The transfers of inmate Cat Matlala and Thabo Bester were informed by this security and threat analysis. I will not go into the details of such information. It is with good reason for also the safety of both inmates, apart of course from ensuring that the safety and security in the correctional system is not undermined by any activity that is associated with both inmates. The transfers are administered on a daily basis. Let me give an example. Yesterday, there is an inmate that was transferred from the Eastern Cape to eBhongweni after being reclassified from medium to high security because of activities criminal associated with the same inmate that were detected.
So for us to be able to prevent crime from continuing to happen, including threats and risks that are associated with those that are in our facilities, we have to act, and we have to act promptly. So that is what we are doing, and we are open to engage, for instance, in the case of inmate Cat Matlala. We are open to engaging his lawyers on consultations. We are open to engaging with the National Prosecution Authority on how do we work together to ensure that, and also the courts, to ensure that he makes it in court on time, and that we have been able, that obligation we've been able to meet. He was in court last week.